Et si un simple pêcheur découvrait un secret que nul humain n'aurait jamais dû percer? Dans un village côtier d'Afrique de l'Ouest, Malik, homme des vagues, entend une nuit un chant mystérieux qui l'attire vers l'inconnu. Ce qu'il découvre dans une baie cachée bouleverse son destin. Selina, une sirène fascinée par le monde des hommes. Un lien naît entre eux, aussi fragile que l'écume, aussi puissant que la marée. Mais lorsque Selina lui offre le don de respirer sous l'eau, Malik se retrouve face à un choix déchirant. Plonger à jamais dans les profondeurs d'un monde interdit, ou retourner sur la terre, au risque d'oublier à jamais? L'océan donne, mais il reprend toujours. Jusqu'où iriez-vous pour effleurer l'inaccessible? La mer a toujours été ma confidente. Depuis l'enfance, j'ai appris à lire ses humeurs, à écouter son souffle et à deviner ses colères. Les anciens du village disent que l'océan a une âme et qu'il parle à ceux qui l'entendent. Peut-être ont-ils raison. Ce soir, l'air est différent. Assis au bord de ma pirogue, le regard fixé sur l'horizon, je perçois une étrange vibration dans le vent salé. Une mélodie douce, venue de nulle part, flotte au-dessus des vagues. Ni humaine, ni animale, elle m'appelle, me berce, m'attire. Je me redresse, scrutant l'eau sombre. Derrière moi, le village sommeille, ses lanternes oscillent-elles des lucioles fatiguées. Je devrais rentrer, mais mes jambes refusent de bouger. Mes mains, presque malgré moi, délient la corde de la pirogue. « Où vas-tu, Malik ?» murmure une voix en moi. Je l'ignore. Pourtant, au fond de moi, je sais que je dois suivre cet appel. Je rame doucement, fendant l'eau noire. La lune projette une lueur argentée, brisant la surface en mille éclats. Plus j'avance, plus le champ grandit, comme si la mer me guidait. Après plusieurs minutes, j'aperçois une baie cachée entre deux falaises sombres. Je ne connais pas cet endroit, mais il m'est étrangement familier. J'échoue ma pirogue sur le sable fin et avance pieds nus. L'eau est tiède, vibrante, presque vivante sous mes pas. C'est alors que je la vois. Une silhouette fluide ondule sous la surface, mi-femme, mi-créature marine. Ses longs cheveux dérivent autour d'elle tels des algues bercées par le courant. Ses yeux brillent d'un éclat irréel, reflétant la lumière lunaire. Elle ne montre aucune crainte. Je devrais fuir, mais au lieu de cela, je murmure « Qui es-tu » Le chant s'interrompt. Un silence suspendu. Puis, d'une voix douce comme la brise du large, elle répond « Je suis Selina. Et toi, pêcheur, que cherches-tu en pleine nuit ?» Je l'ignore encore. Mais une certitude naît en moi. Ma vie ne sera plus jamais la même. Je n'ai jamais vu une créature semblable. Mi-femme, mi-océan. Ses yeux scintillent comme le soleil sur l'eau au petit matin. Discrètement, je me pince la main. Est-ce un rêve? Je suis Selina. Et toi, pêcheur, que cherches-tu en pleine nuit? Sa voix est fluide, presque liquide. Elle glisse sur ma peau comme une brise tiède. Que cherchais-je déjà? Je l'ignore. Je voulais juste suivre cette mélodie. Je m'appelle Malik, dis-je enfin, la gorge nouée. Je n'ai jamais entendu un chant comme le tien. Elle m'observe en silence, un sourire énigmatique effleurant ses lèvres. C'est une mélodie ancienne, chantée par mon peuple. Peu d'humains l'entendent, et encore moins osent y répondre. Elle nage lentement autour de moi, troublant la surface lisse de la baie. Et pourtant, me voilà. Selina incline la tête, amusée. Tu n'as pas peur de moi, pêcheur? Ai-je peur? Je ne crois pas. Fascinée, oui. Intriguée. Mais la peur? Elle est restée sur la rive, là-bas, avec mes doutes et mes certitudes. Dois-je avoir peur? Elle éclate d'un rire cristallin. Peut-être. Cela dépend de ce que tu cherches et de ce que tu es prêt à voir. Son regard plonge dans le mien. Un frisson me traverse. Cette nuit marque le début de quelque chose d'inconnu. Selina, je n'aurais jamais dû me montrer. Mère me l'a tant répété, reste dans les profondeurs. Les humains ne sont pas comme nous. Ils oublient. Ils détruisent. Mais lui, Malik, il est différent. Il ne s'est pas enfui. Dans ses yeux, je ne vois ni crainte ni méfiance. Juste de la curiosité. Je l'ai observé ces dernières lunes. Il pêche avec respect, ne prend que le nécessaire. Il partage, parle à la mer comme s'il savait qu'elle l'écoute. Alors, ce soir, j'ai chanté pour lui. Juste pour voir. Juste pour comprendre ce que ça ferait si un humain répondait. Et il est venu. Pourquoi es-tu venu, Malik? Il hésite. Puis, après un instant, il murmure, parce que ton chant m'a appelé. Parce que j'ai senti qu'il me parlait. Mon cœur se serre. Ai-je fait une erreur? Les anciens disent que l'amour entre la mer et la terre n'apporte que souffrance. Que lorsque les humains découvrent un secret, ils veulent le posséder. Mais Malik ne cherche pas à m'emprisonner. Il me regarde comme on regarde une étoile filante, avec émerveillement, sans vouloir la retenir. Reviens demain, au clair de lune, dis-je sans réfléchir. Un éclat de surprise traverse son regard.
Puis, un sourire timide éclaire son visage. Je viendrai. Malik, elle plonge sous l'eau, disparaissant comme un rêve qu'on tente de saisir au réveil. Un instant, je reste figé, la brise nocturne caressant ma peau. Demain. Je reviendrai. Je ne suis pas un homme superstitieux. J'ai grandi avec les récits de mon grand-père sur les esprits marins, les génies du vent et les créatures cachées sous les vagues, mais je n'y ai jamais cru. Jusqu'à aujourd'hui. Toute la journée, j'ai pêché, l'esprit ailleurs, revivant chaque instant de la nuit dernière. Les autres pêcheurs ont remarqué mon trouble. Fatigué, Malik? A lancé Idriss avec un sourire moqueur. Je n'ai rien répondu. Comment expliquer ce que j'ai vu? Qui me croirait? La nuit est tombée. Le village repose, bercé par le murmure des vagues. Je reprends ma pirogue et rame jusqu'à la baie secrète. Elle est là. Elle m'attend, assise sur un rocher, ses longs cheveux dégoulinant d'eau, ses yeux brillants sous la lune. Tu es venu. Je pose ma rame, le souffle court. Je t'avais dit que je viendrais. Elle plonge et refait surface près de moi. L'eau l'enlace comme une seconde peau. As-tu déjà rêvé de ce qu'il y a sous la mer, Malik? Chaque jour. Je repense aux légendes des anciens, aux récits de royaumes engloutis, de cavernes de corail et de créatures mystérieuses. Mais l'homme est prisonnier de la surface. La mer donne, mais elle reprend aussi. Et si je te disais qu'il existe un moyen? Un frisson me traverse. Un moyen de quoi? De voir ce que nous voyons. D'aller là où aucun humain ne peut aller. Mon cœur cogne. C'est insensé. Mais son regard. Elle ne plaisante pas. Comment? Elle s'approche lentement. Ferme les yeux. Je l'observe, hésitant. Puis j'obéis. Une seconde passe. Puis une autre. L'eau bouge autour de moi, doucement. Quelque chose de chaud frôle mon front. Une sensation étrange, comme si une brise marine s'infiltrait dans mes poumons. Je rouvre les yeux, paniqué. Respire. Je secoue la tête. Ce n'est pas possible. Ce n'est pas. Mais l'air me manque. Par réflexe, je fais l'impensable. J'inspire. L'eau remplit mes poumons, mais elle devient de l'air. Je ne suffoque pas. Je ne coule pas. Je vis. J'observe Célina, incapable de parler. Elle sourit. Bienvenue dans mon monde, pêcheur. Célina, j'ai hésité avant d'agir. Mon peuple met en garde contre cela. Ne révèle jamais nos secrets. Les humains oublient. Ils détruisent. Mais Malik n'est pas comme eux. Il respecte l'océan. Il ne prend jamais plus que nécessaire. Il partage, parle à la mer comme s'il savait qu'elle l'écoute. Alors, j'ai pris le risque. J'ai offert un fragment de notre don, un privilège réservé aux sirènes. Ses yeux sont un mélange de stupeur et d'émerveillement. Il ne comprend pas encore. Tu peux respirer sous l'eau maintenant, dis-je doucement. Viens. Je lui tends la main. Il hésite. Puis il la prend. Je l'entraîne dans les profondeurs. Je sens la tension dans ses muscles. Il a peur, bien sûr. Mais il ne résiste pas. Il se laisse guider. Et enfin, sous l'eau, il ouvre les yeux. Malik, tout ce que je croyais savoir sur l'océan vole en éclats. Les couleurs sous l'eau ne sont pas celles du ciel. Elles sont plus intenses, plus vivantes. Les poissons dansent en volutes dorées. Les coraux brillent comme des joyaux oubliés. Je ne veux pas cligner des yeux, de peur que tout disparaisse. Célina nage devant moi, glissant avec une aisance naturelle. Moi, je flotte maladroitement, encore prisonnier de mes réflexes humains. Elle rit, et son rire résonne sous l'eau comme un écho lointain. Laisse-toi aller. La mer ne cherche pas à te retenir. Elle veut danser avec toi. Je prends une grande inspiration. Et pour la première fois de ma vie, je ne suis pas juste un pêcheur sur l'eau. Je fais partie d'elle. Malik, je n'arrive pas à croire ce que je vis. L'eau m'accueille, m'entoure comme une mère berçant son enfant. Moi, un simple pêcheur, je glisse sous la surface, libre comme un poisson. Chaque mouvement est nouveau. Mes bras flottent sans effort, mes jambes suivent le courant. Ma respiration est fluide, naturelle. L'impossible est devenu réel. Célina m'observe, amusée. Tu t'y fais vite. Je ris, des bulles d'air s'échappant de mes lèvres. C'est comme un rêve. Mais ce n'est pas un rêve. C'est bien réel. Autour de moi, le monde sous-marin se révèle dans toute sa splendeur. Les coraux ondulent doucement sous les vagues, baignés par la lumière lunaire filtrant à travers l'eau. Des bancs de poissons aux reflets d'or et d'azur serpentent autour de nous, curieux. Plus loin, une tortue glisse lentement, indifférente à notre présence. Célina nage avec une grâce naturelle, son corps ondulant comme une vague. Elle me tend la main. Viens. Il y a quelque chose que je veux te montrer. Je la suis, le cœur battant à l'unisson avec l'océan. Célina, je savais qu'il aimerait ça. Les hommes passent leur vie à craindre la mer ou à la dompter. Mais Malik, lui, il l'écoute. Il la respecte. Il la comprend sans même s'en rendre compte.
C'est pour cela que je voulais lui montrer le sanctuaire. Nous glissons dans l'eau, quittant la baie secrète. L'eau s'assombrit, devient plus profonde, mais Malik ne recule pas. Il ne parle pas, mais je sens qu'il absorbe tout. Je le guide à travers un tunnel sous-marin. Les parois rocheuses sont recouvertes de coraux phosphorescents, projetant des lueurs vertes et bleues. Nous émergeons dans une vaste caverne immergée, un lieu que seuls les miens connaissent. Le sanctuaire des océans. De grandes arches naturelles sculptent l'espace, des anémones colorées tapissent le sol, et en son centre, une source d'eau douce bouillonne, projetant des reflets mouvants sur les parois. C'est un lieu sacré. Un endroit où l'eau et la terre se rejoignent dans une parfaite harmonie. Malik observe. Si vous appréciez le contenu de cette vidéo et que vous souhaitez découvrir davantage d'histoires captivantes et inspirantes, abonnez-vous dès maintenant. Cela nous aide énormément à continuer à vous proposer du contenu de qualité, et cela ne vous prend qu'une seconde. Cliquez sur le bouton s'abonner et activez la cloche pour ne rien manquer. Merci pour votre soutien, et maintenant, place à la suite de notre histoire. Émerveillé. C'est incroyable. Je souris. Ici, nous venons quand nous avons besoin de nous souvenir. Se souvenir de quoi? Que nous ne sommes qu'une partie de ce monde. Que l'océan ne nous appartient pas, nous lui appartenons. Son regard croise le mien, empli d'une émotion que je ne peux pas encore nommer. Mais avant qu'il ne puisse parler, un frisson traverse l'eau. Quelque chose approche. Malik, l'air, ou plutôt l'eau, change autour de nous. Je ne sais pas comment l'expliquer, mais une présence se fait sentir. Quelque chose de massif, silencieux. Célina s'est figée. Ses yeux sont rivés sur l'entrée de la caverne. Et soudain, je le vois. Une ombre immense glisse lentement dans l'obscurité. D'abord invisible, puis révélée par la lumière bioluminescente des coraux. Une raie géante, majestueuse, aussi grande qu'une pirogue, surgit des ténèbres. Mon souffle se coupe. Ses ailes battent lentement, comme si elle flottait entre deux mondes. Son corps sombre est constellé de motifs scintillants, tels des étoiles tombées du ciel. Elle s'approche, et je ressens une étrange sensation. Une voix, profonde et ancienne, résonne en moi. « Qui es-tu, étranger des vagues ?» Je sursaute. La voix est partout et nulle part à la fois. Je regarde Célina, qui me sourit doucement. « Ne crains rien. » Elle parle à ceux qui savent écouter. Je me tourne vers la créature. Je suis Malik, un pêcheur. Un silence s'installe. Puis la voix reprend, grave et vibrante. Un pêcheur qui respire sous l'eau. Étrange destin. Un frisson me traverse. Célina pose une main sur mon bras. C'est une gardienne. Elle veille sur les océans depuis des siècles. Pourquoi me parle-t-elle? Elle hésite. Parce que tu es le premier humain à poser les pieds ici. Mon cœur s'accélère. Je suis un intrus. Mais la gardienne ne semble pas hostile. Elle m'observe avec une curiosité calme, comme si elle essayait de comprendre ma présence. Puis, sa voix résonne une dernière fois. Prends soin de ce don. L'eau peut donner, mais elle peut aussi reprendre. Dans un mouvement fluide, elle disparaît dans les profondeurs. Le silence retombe, lourd. Je me tourne vers Célina. Qu'a-t-elle voulu dire? Elle hésite, puis murmure, « Le don que je t'ai fait n'est pas éternel, et il a un prix. » Un prix. Mon estomac se noue. J'aurais dû m'en douter. Rien ne se donne sans contrepartie. Et maintenant, je dois savoir quel est ce prix. Malik, un prix. Le mot résonne en moi alors que nous quittons le sanctuaire. Les paroles de la gardienne flottent, aussi lourdes que l'eau qui m'entoure. L'eau peut donner, mais elle peut aussi reprendre. Célina, dis-je doucement alors que nous nageons côte à côte. Quel est ce prix? Elle ralentit, évite mon regard. Il y a des choses que nous ne pouvons pas changer, Malik. Dis-moi la vérité. Elle ferme les yeux un instant, puis s'arrête. L'eau semble retenir son souffle. Le don que je t'ai fait, il te lie à l'océan. Un frisson me parcourt. Que veux-tu dire? Elle inspire profondément, puis plante ses yeux dans les miens. Plus tu resteras sous l'eau, plus tu deviendras comme nous. Je cligne des yeux, le souffle coupé. Comme vous. Ton corps changera. Il s'adaptera à l'océan, et un jour, tu ne pourras plus retourner sur la terre. Je reste figé, mon cœur battant à tout rompre. Tu veux dire que, si je continue à venir ici, je perdrai ma vie d'avant? Elle hoche lentement la tête. Ton souffle terrestre finira par s'éteindre. La mer t'accueillera, mais la terre te rejettera. Je sens le sol, ou plutôt l'eau, se dérober sous moi. Mon village. Ma famille. Les rires des enfants courant sur le sable, l'odeur du poisson grillé au marché. Tout cela pourrait disparaître. Je baisse les yeux vers mes mains. Elles sont encore humaines. Mais pour combien de temps? Célina pose doucement une main sur mon bras. Je ne voulais pas te cacher cela, Malik. Mais, je voulais que tu vois. Que tu comprennes la beauté de ce monde avant de choisir. Je serre les poings. Et si je choisis de rester sur Terre?
Son visage se ferme légèrement. Alors, le don s'effacera. Tu oublieras tout ce que tu as vu. La mer redeviendra pour toi un simple horizon. J'ai l'impression qu'on m'arrache quelque chose. Oublier. Ne plus voir la lumière des coraux, la danse des créatures sous-marines, la splendeur des abysses. Perdre cette connexion avec l'océan. Et avec elle, je détourne le regard. Ce n'est pas juste. Elle rit doucement, un rire triste, comme le ressac sur les rochers. L'océan ne fait jamais de cadeaux sans raison, Malik. Il donne, il reprend. C'est son équilibre. Un silence s'installe. Puis elle murmure, presque pour elle-même. Je ne veux pas te perdre. Mon cœur se serre. Elle hoche la tête. Un choix. Un choix impossible. Célina, j'aurais dû lui dire plus tôt. Mais comment? Il aurait fui. Il n'aurait jamais su ce que l'océan peut offrir. Je l'observe, perdu entre deux mondes. Moi aussi, j'ai un choix à faire. Je pourrais le laisser partir. Le laisser retrouver sa vie, ses proches et m'oublier. Ou bien, l'attirer un peu plus loin. Laisser la mer l'envelopper, le garder auprès de moi. Je ferme les yeux. Ce ne serait pas juste. Il doit choisir. Lui seul. Alors, je prends une décision. Malik. Il lève les yeux vers moi, toujours tiraillé. Je vais t'aider à choisir. Il fronce les sourcils. Je tends la main, paume vers le haut. Prends ma main. Viens avec moi une dernière fois. Un instant, il hésite. Puis, lentement, il glisse ses doigts dans les miens. Je serre sa main. Alors viens. Pour une dernière danse avec l'océan. Et nous plongeons ensemble, disparaissant dans l'immensité bleue. Malik m'enlace une dernière fois, comme une amante refusant de me laisser partir. Je flotte dans cet univers bleu infini, ma main toujours serrée dans celle de Célina. Tout est plus beau sous la surface. Les courants effleurent ma peau comme une promesse, les coraux scintillent d'une lumière apaisante, et les créatures marines dansent autour de nous, témoins silencieux d'un moment que je voudrais éternel. Mais le poids du choix pèse sur moi. Le monde sous-marin est un rêve, un appel irrésistible à la liberté, à l'inconnu. Mais la terre, c'est mon souffle, mon sang, mes racines. Je ferme les yeux. Je revois le village, les filets étendus sous le soleil, les rires des enfants sur le sable, les histoires racontées sous les étoiles. Un jour, je serai un vieil homme. Mes rides seront creusées par le vent salé, mes mains usées par les filets. Je raconterai aux enfants les légendes de la mer, les secrets des vagues. Mais, serai-je heureux si je perds cette connexion avec elle? Célina serre ma main plus fort. Tu ressens cet appel, n'est-ce pas? J'ouvre les yeux, croise son regard. Je hoche lentement la tête. Oui. Elle sourit tristement. Alors, tu sais que si tu choisis la terre, tu ne pourras plus revenir ici. Mon cœur se serre. Et si je choisis la mer? Elle détourne les yeux avant de murmurer. Alors tu me rejoindras, mais tu ne seras plus Malik le pêcheur. Tu deviendras autre chose. Je passe une main sur mon visage. Un avenir où je reste sur la terre, sachant que j'ai touché à l'inaccessible. Un avenir où je plonge dans l'eau, abandonnant tout ce que j'ai connu. Le silence nous enveloppe. Puis, lentement, je prends ma décision. Célina, je vois la douleur dans ses yeux. L'indécision. Il ne veut pas partir. Mais il ne veut pas rester. C'est un homme pris entre deux mondes, condamné à ne jamais appartenir totalement à l'un ou l'autre. Et moi qui lui ai offert ce don, qui ai éveillé en lui cet amour pour l'océan, ai-je le droit de l'attacher à un monde qui n'est pas le sien? Mon cœur me crie de le garder. Mais mon âme sait que l'amour, ce n'est pas posséder. Alors, avant qu'il ne parle, avant qu'il ne se torture davantage, je prends une décision à sa place. Je plonge mes doigts dans l'eau et trace un cercle lumineux entre nous. Malik ferme les yeux. Il hésite, puis obéit. Je pose mes mains sur ses tempes et murmure la dernière note du chant ancien. Celle qui libère. Celle qui rend aux hommes leur souffle. Si vous appréciez le contenu de cette vidéo et que vous souhaitez découvrir davantage d'histoires captivantes et inspirantes, abonnez-vous dès maintenant. Cela nous aide énormément à continuer à vous proposer du contenu de qualité, et cela ne vous prend qu'une seconde. Cliquez sur le bouton s'abonner et activez la cloche pour ne rien manquer. Merci pour votre soutien, et maintenant, place à la suite de notre histoire. Terrestre. Un courant chaud l'enveloppe. Son corps frissonne, comme si quelque chose en lui se brisait doucement. Son lien avec la mer s'efface. Je sais qu'il sent la différence. Il rouvre les yeux, paniqué. Non, non, Célina, qu'as-tu fait? Je lui souris doucement, malgré la douleur qui m'écrase. Je t'ai rendu ta liberté. Il secoue la tête, cherchant ma main, comme s'il pouvait retenir ce qui disparaît. Mais, je ne voulais pas. Si, Malik. Je caresse son visage du bout des doigts. Ton cœur appartient à la terre. C'est là que tu dois être. Ses yeux brillent de larmes. Et toi? Ma gorge se serre.
Je suis la mer, Malik. Et la mer n'est jamais bien loin. Il reste immobile, le souffle court, puis murmure « Je ne t'oublierai jamais ». Je pose une dernière fois mes lèvres sur son front. Si. Je recule lentement, laissant l'eau le repousser vers la surface. Il tend la main vers moi, mais c'est trop tard. L'eau m'emporte, et lui remonte vers la lumière. Vers son monde. Malik, je refais surface, haletant. Le ciel est immense, trop vaste, trop vide sans elle. Je suis seul. Je nage jusqu'à ma pirogue et m'y hisse lentement. Mon souffle est redevenu humain. L'air a un goût amer. J'attends, les yeux fixés sur l'eau. Mais elle ne remonte pas. La mer est silencieuse. Là où elle était, il ne reste que des vagues. Les années ont passé. Le temps a apaisé la douleur, mais jamais je n'ai oublié. Je suis devenu un vieil homme, assis sur ma pirogue au coucher du soleil, racontant aux enfants du village l'histoire d'une sirène qui m'a offert un don précieux. Personne ne sait si c'est vrai. Certains rient, d'autres écoutent, émerveillés. Mais moi, je sais. Parfois, lors des nuits calmes, quand la mer est d'huile et que la lune caresse l'eau, j'entends une mélodie lointaine flotter entre les vagues. Un chant doux, liquide, familier. Et je souris. Car je sais que, quelque part sous la surface, Célina veille toujours. L'océan l'a gardée. Mais moi, il me reste son souvenir. L'histoire de Malik et Célina est plus qu'une légende, c'est un reflet de la vie elle-même. Nous sommes souvent partagés entre deux mondes, entre nos rêves et nos devoirs, entre ce que nous désirons et ce que nous devons accomplir. Voici quelques enseignements inspirés de leur histoire, écoute la voix de ton cœur. Comme Malik, ne ferme pas ton esprit à cet appel intérieur qui te guide. Il pourrait te mener vers l'inattendu, une expérience qui transformera ta vision du monde. Respecte ce qui t'entoure. L'océan ne nous appartient pas, tout comme la terre ou le ciel. Nous sommes de passage ici, et notre rôle est d'en préserver la beauté pour ceux qui viendront après nous. Apprends à lâcher prise. Aimer, c'est parfois savoir laisser partir. Célina l'a compris, retenir quelqu'un contre son gré, c'est lui ôter sa liberté. Tout n'est pas éternel, et c'est cette fragilité qui rend chaque instant précieux. Garde en toi la magie des rencontres. Certaines âmes croisent notre route pour nous transformer à jamais. Même lorsqu'elles s'éloignent, elles laissent une empreinte indélébile. Comme Malik, conserve ses souvenirs et laisse-les t'inspirer. Crée ta propre légende. Marque les cœurs et les esprits. Que souhaites-tu laisser derrière toi lorsque ton voyage touchera à sa fin? Assure-toi que ton histoire mérite d'être transmise. Et maintenant, demande-toi, quel rêve m'appelle? Que dois-tu choisir pour rester fidèle à qui tu es vraiment? Comme l'océan, la vie est en perpétuel mouvement. Apprends à danser avec ses vagues. Partage cette histoire avec quelqu'un qui en a besoin. Et souviens-toi, chaque choix que tu fais écrit une nouvelle page de ta propre légende.